Azul fell-awen akkit, amek tellam? Voilà. Azul fell-awen akkit, amek tellam? Tamaziɣt d taqbaylit. Ikteb-iyi-d yiwen ɣer da deg Facebook, deg wayen i teṭṭalayem akka, inna-yi-d, dayi iyi, axaṭer wa yettfaka s v, s tkonsont. Wayi inna-yi, ifka-yi, iwet-iyi, axaṭer t, a, yi, d, je ne comprends pas cette écriture. Ur iɛil ara ce que je ne comprends. Yerna d ccix lkuliǧ. Voilà. Ihḍer-iyi s tefransist, yerna netta d aqbayli, en plus d acertuk am nekki. L'écriture-nni, din yakan i tella, zdat n wanzaren-is deg Facebook, din yakan. Yura-yi-d ɣef Facebook, iruḥ-d ɣef Facebook, iẓra, imi s-uriɣ nniɣ-as, acu ur tḥefḍeḍ ara taqbaylit, ad taruḍ s teqbaylit, s tmaziɣt, inna-yi-d, je ne comprends pas l'écriture, cette écriture, tu ne comprends pas cette écriture. Ad s-d-ɛawdeɣ. 35 isawlen n tmaziɣt, 26 isekkilen n tlaṭinit. Yak d aya, 26 akken yeshel anda i nebɣu ad nruḥ. Deg 26 isekkilen-ayi, rebɛa deg tmaziɣt-a, a, i, o, u, u. Am win n tespenyulit neɣ n tṭalyanit. D tivoyalin, qqaren-asent tivoyalin, neɣ tukrisin, axaṭer kersent tikonsunin. Rnu-tt, mi ara nɛel b, ad s-nernu a, teqqel ba, ad s-nɛel i, teqqel bi, mi ara s-nɛel o, teqqel bu, mi ara s-nɛel u, teqqel bu. Voilà. Donc, tkers-itt-id tukrisin. Akka i s-qqaren kra medden, ɛawdeɣ-as. 22, 22, rebɛa, d tikonsunin, neɣ tusbiṭin, sebṭent. Ur nuḥwaǧ ara, ilaq ad tfehmem, ur nuḥwaǧ ara tavoyalt e n tefransist, tin i wacu qqaren akken tavoyalt e deg tefransist, axaṭer tella yakan deg tkonsunin akkit, tella deg tkonsunin yakan, l d l, m d m, yerna deg tanglizit, deg tefransist, mi ara d-ɣreḍ awalen, kra awalen, bla ma rran-asen. Man, ur s-kettben ara n d e. S tefransist daɣen-nni. Llan aṭas. Ula deg tefransist neɣ deg tanglizit. Asawel e-nni n tefransist illa deg tkonsunin-nni-nsen. Bɣan kan ad t-id-rnun. Bɣan, bɣan kan ad t-id-rnun. Mi ara d-yas, ad nɣer la grammaire, ad ken-sfehmeɣ acuɣef a, wayi i taggara, f, f, nni, et cetera. D imidden rnun, acuɣef rnun. Ad nuɣal ɣer ɣur-sen. Alors, nenna-d, ad nebdu s č d c. Č d c, ad ten-id-neddem deg tanglizit. Acuɣef ara nruḥ ad d-neddem kra n č deg ḥedd i wawalen, ad t-id-nexlaq, neɣ ad t-id-neddem deg, ẓriɣ, deg Bangladesh, neɣ, ala, yella deg tanglizit. Tanglizit d tameslayt tamezwart n ddunit, č, sɛan č am nekni, sɛan c. Hatan č-nsen, hatan c-nsen, hatan č-nneɣ, hatan c-nneɣ. Axaṭer wayi ɣer tefransist c, ɣer tespenyulit č. D acu Iṛumyen, tafransist ur tesɛi ara č, tesɛa c kan, tenna-yas-d wayi d c. Taspenyulit tesɛa č kan, ur tesɛi ara c, tenna-yas-d wayi d č. Ingliziyen sɛan č, sɛan c, am nekni. Atan č, atan c, nekni daɣen. Axaṭer nesɛa č akked c am nutni. Irna, is am nutni. Irna, ẓriɣ ur d-qqaren ara acuɣef. Acuɣef. D-qqaren ara acuɣef. Ssneɣ Ingliziyen, lɛali-ten. K, nniɣ-akent, d netta lliɣ ɛyiɣ, yenna-yi-d nekki d k. Ittak cbiha k arṭban. K arṭban d k, k. Kriɣ-d axxam, kriɣ-d axxam g Tipaza i les vacances. Pourquoi pas? Akken i nhedder, akken ara naru. Lazem ad naru amek i nhedder. Ur d-nxelleq ara awal nniḍen. Ma win iqqaren, ur iqqar les vacances, ad t-id-imarki, wiyiḍ-nni ad fehmen, ad qqlen ad ssnen. D kunwi i yi-d-innan, d kunwi i yi-d-innan. Qqaren-d akukri i kukraɣ. Qqaren-d d akukri, d akukri. Axaṭer iwami deg tatnayt d akukri i kukraɣ. Kukraɣ a, axaṭer neqqar ikukra. Twalim? A, axaṭer neqqar ikukra. Ikukra, tkukra, nkukra. Ma d k, ad t-neǧǧ kan akken. Kan akken. Voilà, kan akken. Atan ayni. Voilà. Kan akken, akken. Axaṭer akk ddunit teɣɣar-it k. Nekni daɣen ad t-nɣer k. Acuɣef ara t-rren d lḥaǧa nniḍen? Ma d wayini ɣ, d asekkil aneggar, asmi lliɣ xeddmeɣ akkenni, mačči d nekk i t-id-ibɣan, wayi ara yuɣalen d ɣ. Xaṭi, yegra-yi-d. Usawel ɣ n tefransit n Paris akked d X ayini-nsen. Ay yettak cbiha ɣ. Aneggar i d-yeggran netta akked usawel n ɣ n Paris. Ittak cbiha i usawel-nni, ṭilm, iɣi, iɣi. Yecbeh d ɣ. Iɣil, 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 iɣi, iɣil. Aɣrum. Acuɣef ara d-nernu aɣrum? Wa d iṛumyen nekni, d tafransist i nketteb, d tamaziɣt s teqbaylit. D tamaziɣt s temẓabit, neɣ s tergit, neɣ s tcelḥit, neɣ s trisit, neɣ s wayen tebɣa. Tamaziɣt d tamaziɣt, tagramirt-nneɣ kif kif. Wayi, am deg wawalen, llan widak i s-iqqaren aɛrab, ur qqaren ara aɛrab. Ittak cbiha déjà e-nni, wa, aɛrab, aɛrab neɣ aɛrab, aɛraben neɣ aɛraben, aggu neɣ ɛeggu. Deg tmura nniḍen neqqar ɛeyyu, ɛeyyu, atan ɛeyyu, ɛuyreɣ, ttɛayareɣ, ttɛayareɣ. Axaṭer neqqar ittɛayar, ma ulac a. Ɛuyreɣ, neqqar iɛuyer, ulac a. Aɛuḍar, ssnen d acu i d aɛuḍar? Yesɛuḍur. Aɛeẓẓug, taɛeẓẓugt. Atan yella t-nni, akkin yeffer-it. Voilà. A d B, am deg tefransist. B d B kan. Ur yettuɣal ara am deg tespenyulit, d iberdan, B-nni qqaren-d B. Ala, nekkni am iṛumyen, B. Neɣ am ingliziyen, B d B kan. Ticki V d V. Axaṭer deg kra n tmura qqaren-as V. Donc, iban, a sidi. Widak kan i yebɣan ad ɣ-sdebdben, ara iketben B deg usawel V, neɣ V. Voilà. Ah, berka. D ittili d aquran neɣ d areṭban. D ccbaḥa n tmeslayt i d-iqqaren amek yella k dinna, atan, amek ar ad t-id-nini, ad t-id-nini, ad t-id-nini. Axaṭer mi ara nɛelleq tagramirt, ad teẓrem belli id-ayi, ticki ara d-yas mbeɛd imidem t, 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 s, ten, et cetera, yettuɣal id. Ad d-neddem awal-aya. Ddreɣ, yak neqqar ddreɣ, ddreɣ. Acuɣer ara nɛel e neɣ ayen? Ddreɣ, ttidireɣ. Neqqar ttidireɣ, ttidireɣ, ur yecbiḥ ara. Ttidireɣ. Ilseq dayini. Ha? Voilà, ha-t-an wamek i yegwa. Ttidireɣ tudert i d-neqqar, i ccbaḥa n tmes, ur d-neqqar ara tudert. Tudert. Win i yebɣan ad yini tudert, yini-d. Ttidireɣ. Ddreɣ, ttidireɣ. Tudert. Ad idireɣ, ad tidireḍ, ad yidir, sin n i, ad yidir, ad tidir, axaṭer wa d i n imidmen-nni. Ad nidir, ad tidirem, ad tidiremt, ad idiren, ad idirent. Neɣ akka, ad s-nernu t-nni kan, mi ara s-nernu t ɣer dayini, ad yuɣal ad idirent. Yak akka. Ma tebɣam, ifuk, ddmem-d akayi, ddmem-d astilu, tettarum ciṭuḥ bac ad tdeɛnem. Ad neddem, ddmeɣ, ttadameɣ, tuddma, d, aquran, ddleɣ, tteddaleɣ, taduli. Ɛemmdeɣ. Ttɛemmideɣ, ur d-qqarem ara ɛemdeɣ. Ttɛemmideɣ. Ɛemmed. Ɛemmed. D. Ccbaḥa n tmeslayt. D tamaziɣt. S teqbaylit neɣ d tamaziɣt. Ɛundeɣ, ttɛanadeɣ. Ɛundeɣ, d, ttɛanadeɣ. Ittɛanad. Tilaq a. Aɛaned, d, ɛundeɣ. Ɛuhdeɣ, d, ttɛahadeɣ, d, lemɛahda. Yak teqqarem lemɛahda, ha-t-an d-nni d d. D acu, ifuk ad teɣrem ciṭuḥ, ddmem-d adictionnaire-nni, tzemrem ad timprimim, neɣ ad tɛemdem deg l'ordinateur, deg Microsoft, awal i tebɣam, ṭapin-tt kan, ad ken-d-iffeɣ. Ad tdeɛnem. Hdiɣ, hedduɣ, hdiɣ. Neqqar hdiɣ, hdiɣ-as, ihda-yi-d. Hedduɣ, ticki aṭaɛ. Akured, a, wayd k, akured. Cuf ad nernu e dɣa. Akured. Idikel, tessnem d acu d idikel? D ayen at ufus, la pomme de rame, d wayi. Idikel, idukal, ticki aṭas. Fudeɣ, ttfadeɣ, axaṭer neqqar ittfada. Fudeɣ, ifud. Ttfadeɣ, s a, axaṭer neqqar ittfada. Fad, d, ur d-neqqar afad. Winna d ifadden. Af. Afud, ifadden. F, I, J, K, L, M, N, O, P, am l'Europe, akked R, S, d Z. Mi ara ilin d izuranen, R, d iberdan deg kra wawalen kan. Ad nɛel sin n rrwat, wa deg kra wawalen sin n S, wa deg kra wawalen sin n Z. G ittili d aquran neɣ d areṭban, am D, D. D ittili d G neɣ d D, d G. D ittili d D neɣ d D, d aquran neɣ d areṭban. D ccbaḥa. D ccbaḥa n tmeslayt i d-iqqaren amek ara t-id-nini. Iččur igenni d asigna. Iččur igenni d G, ur d-neqqar iččur igenni d asigna. Labud, mbeɛd mi ara tḥefḍeḍ, nekkni akken i d-netturebba. Wiyiḍ-nni mi ara sen-nesseḥfeḍ, ad ḥefḍen, ad deɛnen. Waqila ad d-iɣli lehwa, waqila ad d-teɣli lehwa. Ad d-teɣli lehwa. Ttuɣ T, ha-t-an. Voilà. Xaṭer mi ara d-itbeɛ D-nni, ittruḥu am ticki, ittafeg. Waqil ad d-teɣli lehwa, xaṭer lehwa teɣli. D'accord? Ha-t-an. Tegguma, tugi. Tura qqaren tegguma neɣ tugi. Way d G, way d G. Tegguma ad tgen, ad tgen. Igguma ad igen, yugi ad igen. Ara. Rani yeɛni ṭṭemɛeɣ, ur tewɛir ara tmaziɣt xlaṣ, ur tewɛir ara akka 26 isekkilen kan. Widak i tt-id-iɛellen kter n 26, d asdebdeb i bɣan ad ɣ-sdebdben. D iɛdawen n tmaziɣt. Ḥ, am G, iḥrec, iḥrec. Way d C, iḥrec uqcic-ayi, u aqcic-ayi, u aqcic-ayi. Neɣ lukan d taqcict, teḥrec teqcict-ayi. Ciṭuḥ kan i d-tefkiḍ. Way d H, ticki ara s-nernu H, ḥ, ad s-nernu ḥ naṭen, ad yuɣal d H. Am K, mi ara s-nernu ḥ, ittuɣal d C. S, mi ara s-nernu ḥ, ittuɣal d C. K, mi ara s-nernu ḥ, ittuɣal d X. D ubdil, ittbeddil aynat. D ḥ, d ubdil daɣen. Ad ig Rebbi, akka i t-id-ɛellen Iṛumyen, akka i t-id-ɛellen Ingliziyen, ula d nekkni nerna-d H. Am G, ahidur. Yuɛer, ahidur. Ahicur. Lhacya. Lhacya. Ɛebbaɣ, axaṭer neqqar iɛebba, tɛebba, nɛebba. Ɛebbaɣ, ɛebbaɣ, ɛebbaɣ. D isɣaren, ɛebbaɣ-d isɣaren f lhacya. Q am G, aql-in da. Teqla-d, teqla-d lbaṭaṭa. Teqla lbaṭaṭa, neɣ teqla-d lbaṭaṭa. Teqla, teqla-d tura, teqla-d lbaṭaṭa d ifelfel. Yuɛer? Cuf rrṣenɛa n e n Iṛumyen. Wa d taṛumit tayi, d tamaziɣt. Ifelfel. Win iwumi mačči yeɛjib ara, ɣer ɣur-i, mačči d amaziɣ xlaṣ. Qqim da alamma uɣaleɣ-d, xaṭer neqqar yuɣal, yuɣal, tuɣal, nuɣal. Uɣaleɣ-d, qqim da alamma uɣaleɣ-d. Attan tmaziɣt teshel. T ɣur-s tlata n yisawlen. Ayagi yella deg waṭas n tira n tmeslayin n ddunit. Ddunit. D ccbaḥa n tmeslayt ara d-yinin amek ara ten-id-nɣer. Ara t-id-nɣer. D ccbaḥa n tmeslayt tura teẓrem. Deg tanglizit, ɣɣaren-d I think. Yak T, I think. Thunder, I think ttxemmimeɣ. Thunder d rreɛd. Thick zur, thickness tuzer. A thief, a thief, amakur. Wa yeqqaren-as there, yak T d H. There, sit there, qqim da. Their, agla-nsen, their parents, their house, axxam-nsen, their. They, nuhni, nutni, they, they are, they eat, they, the. Thou, then, umbeɛd, then. Ank, ẓran amek, wa d asniɛreq, ma yella d than neɣ d than. Iban, deɛnen. Dayen, kunwi daɣen mi ara nedɛen dayen. Wa tenwi ma din thief? No, a thief. It's thick. I think. Thunder. Nekni neqqar tameṭṭut. Tameṭṭut. Mebla ma alma ara nedɛen, ad teẓreḍ kan tameṭṭut. Tameṭṭut-ayi, tameṭṭut-ihin, tameṭṭut. Trisiti. Trisiti, T d T. Tamemt, tamemt. Mačči tamemt. Tamemt. Tasemt. Llan wid i d-iqqaren tamemt. Llan wid i d-iqqaren tamemt. D aya, T. Tasemt, llan wid i d-iqqaren tasemt. Nekkni d Imaziɣen akkit, tasemt, tamemt. Netta, llan wid i d-iqqaren netta. Mi ulac wid i d-iqqaren netta. Axaṭer mačči deg timmad n tmaziɣt, mačči deg ṛṛuḥ n tmaziɣt. Tamettunt, llan wid i yeqqaren tamtunt. Mi ara t-naru iban, win i yeqqaren tamtunt, ad t-id-iɣer tamtunt, ɛelleɣ-as tamtunt akken ad yali weɣrum-nni, ad iqqel d lmeṭluɛ, bɣiɣ ad. Taswalt, taswalt, nettat, u am winna n tespenyulit, tespenyulit, taspenyulit, yella tizwirt ay zdat, yettruḥu ani. Mi ara nɛel grammaire ad d-sfehmeɣ. Neɣ n tṭalyanit, taṭalyanit, taṭalyanit. Neɣ u n tefransist. Wayini. U ɣer ɣur-neɣ deg tmaziɣt ara t-nettaru. Llan Spenyul, llan Ṭalyan. V ayini neɣ V. Kra n tmura qqaren-tt-id am V n l'Europe, V, tiyiḍ qqaren-tt-id am V n tespenyulit deg kra n wawalen. Mi nekkni mačči d taspenyulit, baba, baba. Llan wid i yeqqaren baba, llan wid i yeqqaren baba. Da, d V, mačči d B. B d B, wayi iban, izdi-yaɣ. Abrid, mačči, wala ma yeqqaren abrid, abrid, lbaṭna, wala ma yeqqaren lbaḍna, lbaṭna, lbaṭna, lbaḍna, lbabur, lbabur, mačči lbabur, lbabur s taɛrabt neɣ lbabur, wayi d L. Ibidi, ibidi, i qqaren wid ibidi. W, am win n tanglizit. Wala, Wrida, deg ssuq, iḍelli, neɣ iḍelli. Wala, Wrida, deg ssuq, iḍelli, neɣ iḍelli. Y, am deg wawalen, Ayla-w, ayla-k, ayla-m, ayla-s, ayla-nneɣ, ayla-nwen. Ayla-nwen. Ayla-nwen, et cetera. Voilà. Yemma, yemma-k. I ccbaḥa n tira daɣenni, mi ara akka kra wawal, widak n lfamilya, ɛemmi, ɛemti, as-nɛellim idemmen usayel, inu, yemma, yemma-k, yemma-m, yemma-s, yemma-tneɣ, yemma-twen, yemma-twent, atan yella t dinna. Voilà. Yemma-twen, rnu-yas t daya. Ticki nerna-yas t daya. Voilà. Yemma-tsen, yemma-tsent. T ayini, i ccbaḥa n tmeslayt. Mačči yemma-sen, yemma-sent, yemma-neɣ, xaṭi, yemma-tneɣ. Akka i d-qqaren Imaziɣen partout. Ayyur neɣ aggur. Ayyur, aggur, y. Tayet, tayet. Ayaziḍ, neɣ ayaziḍ, neɣ tayaziḍt. Atan y. Ma yella d ǧ d x, ɛendid-sen. Deg yismawen, deg lweqt n tefransist, d wayi d ǧ. Xaṭer nekkni nesɛa j, nesɛa ǧ. Ɣer Langliz d j ayini kan i d j. Ɣer Iṛumiyen d j ayi d j. Nekkni nesɛa j, nesɛa ǧ. Neqqim j-nni, amina n tefransist n ɛendid-s, ǧ daɣen d ɛendid-s. Ṣafi, 35 isawlen, 26 s yiwen n usekkil. Yak tessnem-ten. B, A, B, K, D. Xemsa, sin isekkilen. Č, Ǧ, H, X, C. Xemsa, ṣafi, 26, 31, rebɛa, ṣafi, 35. D arṭban, d, d arṭban, g arṭban, g, ṣafi, d, g, t akked t. Deg kra wawalen, deg kra n tmura, ahnik 35 isawlen. 35, 26, xemsa d rebɛa. I tura, ad tissineḍ l'écriture-ayi, Monsieur Meẓyan, i d-yuran deg Facebook, neɣ tuɛer. Tuɛer. Neɣ tuɛer, neqqar tuɛer, d'accord? Neɣ tuɛer aṭas fell-ak. Acemma ur yuɛir. Ur yuɛir ala widak ur ibɣan ara, wamma teshel. Teshel. Axaṭer akken ur d-qqar, ur nɣelleḍ ara ma yella cu. Yerna nukan ad ndɛen, parce que s d sin iban d sh. Lameɛna deg Ṛebbi nezmer ad s-nɛel apostrophe. Wamma teshel. Tuɛer, yuɛer, ur yuɛir ara, nettɛeddil-as ticki deg ur yuɛir ara. Atan deg tegramert, ad ɛeddiɣ ad sfehmeɣ. Widak ibɣan ad arun tamaziɣt s teqbaylit, attay da, d ayini, deg Facebook, deg tira n tmaziɣt, 26 isekkilen. Ad tili tmaziɣt s tergit, s temẓabit, s trisit, iwumi qqaren tacawit, s tcelḥit, s teɣdamsit, et cetera, alma akkit. D acu ara wen-d-iniɣ? Aql-in am win izerrɛen. Aql-in am win izerrɛen deg wakal lɛali ad d-temɣi, ma yella deg wakal n diri ur d-temɣi. Ssarameɣ kan illa wakal lɛali gar Imaziɣen. Tfehmem? Aql-in am win izerrɛen zerriɛa deg wakal. Deg wakal lɛali ad d-temɣi, deg wakal lɛali ad d-temɣi, ssarameɣ kan illa wakal lɛali gar Imaziɣen. D aya kan i ssarameɣ. Voilà.